peraih medali perak LKS SMK tahun 2021. Bidang lomba break line, selamat untuk Angga Wahyudi dari SMK Negeri 03 Jawa Tengah. Berikutnya dari bidang lomba otomasi mesin perkakas, selamat untuk Muhammad Lutfi Herlambang dari SMK 1 Pungging, Jawa Timur. Masuk. Alhamdulillah ya Allah, jalan luru ya Allah. Dua pesan. Masuk. Santai wi. Liyane jek kurung malik. Liyane ngelu jeng. Liyane jek setting gak nemu-nemu. Tim kamera 4. 504 4, terima peserta satu lagi Pak. Sama. Siap. Yang harus dipatuhi dalam kegiatan di bengkel, yakni dengan pada saat mengerjakan atau sedang mengeksekusi benda yang